A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv meih mbuo yietc zungv yaac fih hnangv nyei yiem longx nyei. Mbuo laengz zingh Ziouv aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv orqc. Naaiv se benx qangx dongh wuov Ziouv lengc jeiv bun mbuo daaih. Maaih ziex dauh dongh wuov zinh ndaangc yiem naaiv, ih zanc yiem naaiv nyei mienh yaac maaih. Mbuo gorqv-mienh nyei maengc mbuo mv hiuv duqv haaix dauh haih ziangh duqv mbu'ziex hnyangx, haaix dauh haih caux mbuo mbienx mbuo, caux mbuo zoux doic yiem taux ndongc haaix, mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo kungx hiuv yietc diuc, da'faanh mbuo caux maengc maengc ziangh jienv, naaiv Ziouv bun mbuo aengx zoux jienv gong mingh. Haaix dauh Ziouv bun mbuo yiem ndaamv-jauv buangh zuqc, mv gunv gauh gox mbuo, gauh lunx mbuo, fai caux mbuo hnyangx-jeiv leih mv go nyei, mv deix yietc zungv se benx lomh nzoih juangc jauv nyei mienh orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc, liuz nor mbuo gorngv taux ndau wuov nzauv aengx haih zoux haaix nyungc. Ninh mbuo gorngv mbuo dorh deix nzauv daaih zorpc jienv wuom orqc liuz, zuov ninh njuqc fai forngv taux bun ninh njuqc daaih liuz, mbuo dorh mingh fuqv ndau wuov maaih nziouv nyei dorngx, ninh haih tengx mbuo zunc nziouv orqc. Zoux mangc gaax, se gorngv mbuo hnangv nor zoux zunc duqv nziouv nor, mbuo mv zuqc lorz janx nyei ndie, weic zuqc janx nyei ndie naaic, ninh haih zoux bun nziouv daic, ninh yaac haih zoux bun mbuo daic nyei. Mbuo mienh naaic maengc nyouh nyei liemh zeih mv daic lorqc. Mv baac dongh deix ndie-laengc naaic ninh manc-manc saamx bieqc mbuo nyei sin, saamx bieqc ndau wuov mbuo tauv qiex nyei jauv, saamx bieqc mbuo nyei orv-hlaang, liuz mbuo siou jienv, ninh yietc nzunc duqv diqv dien, yietc nzunc duqv mv dien, lauh deix ninh haih cuotv benx baengc orqc. Hnangv naaic nor tov Ziouv bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, haaix nyungc dongz mv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh camv, yaac mv zuqc hoic mbuo nyei sin zaangc camv, mbuo zoux wuov nyungc. Naaiv se zoux liuz hnangv haaix nor yaac mv benx haaix nyungc, weic zuqc naaiv mv zeiz gorngv mbuo zuqc longc nzengc qaqv nyei zoux orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, meih dungx mingh dangh mbuo nyei gorx-youz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung, nzung dorngx mi'aqv nor, mbuo gorngv taux ndau waac maiv zuqc ziex nyungc jauv nyei orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv muonc jienv mingh liuz lomh nzoih tengx jienv hnamv mangc gaax mv zuqc zoux haaix nyungc caux mv zuqc zoux haaix nyungc. Maaih ziex nyungc mbuo zoux jienv mingh, mbuo ganh haiz kouv, mv baac mbuo yaac maiv dingh nyei wuov nyungc wuov. Mbuo mv zuqc caux haaix nyungc zoux yaac mv zuqc zoux haaix nyungc. Da'faanh mbuo buangh zuqc mienh waaic mienh, mbuo mv zuqc qiex jiez ninh mbuo, mv zuqc nzorng yaac mv zuqc zorqv ninh mbuo daaih nouz jienv. Ninh mbuo oix benx kuv mienh fai mv benx kuv mienh, naaiv mv zeiz mbuo nyei sic. Mbuo yaac mv zuqc hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor haih dorh duqv deix mienh daaih benx kuv mienh. Maaih deix mbuo zungv bieqc hnyouv gorngv haaix nyungc longx fai ciouv, weic zuqc mbuo dorh mbuo ganh nyei oix mingh mbuox mienh hnangv mbuo nor zoux, mienh yaac mv haih zoux. Hnangv naaic mienh hnangv haaix nor benx haaix nyungc mienh naaic se mienh nyei sic, mbuo nyei sic se goux longx mbuo ganh gaux aqv. Maaih deix mbuo cuotv jauv mingh naaiv mingh wuov, janx niouv cie caangv mbuo nyei jauv yangh. Janx niouv cie oix daaih torngv mbuo nyei jauv yaac mv tov yietc dangh. Oix daaih se liemh zeih daaih. Mbuo liemh zeih dingh yaac dingh mv duqv, simv yaac mv maaih dorngx simv. Zoux bun mbuo haiz liemh zeih qiex jiez. Liemh zeih qiex jiez naaic norm hoc se gorngv mbuo maaih faatv, mbuo zungv oix zoux bun mbuo mun dangh, fai bun ninh mbuo nyei qiex dangx naaic. Naaiv mbuo hnamv nyei jauv naaic za'gengh mv zeiz hungh hec orqc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo buangh mv nyungc mienh, mbuo mv zuqc mingh qiex jiez ninh mbuo lorqc. Qiex jiez daaih yaac hoic zuqc mbuo ganh. Nzorng duqv mienh daaih mbuo ganh kouv. Nouz jienv mienh, aav dangh butv baengc yaac mbuo ganh butv. Naaiv huaav mv zuqc, mbuo ganh simv nqoi se gauh longx. Sueih ninh, mbuo mienh nyei waac gorngv sueih binc aqv. Mienh oix hnangv haaix nor yaac sueih binc mienh. Se gorngv mbuo haih sueih duqv nor yaauc jiex. Weic zuqc mbuo bungx nqoi mienh naaic, dorngx mbuo bungx nqoi mbuo ganh. Mbuo sueih mienh naaic se mbuo mv gunv mienh aqv. Hnangv nor nor ziouc dorngx mbuo ganh, gunv mbuo ganh gaux aqv nor, naaiv za'gengh longx nyei. Mbuo nyungc baav mbuo gengh oix zuqc bungx guangc sueih binc aqv wuov nyungc, weic bun mbuo benx duqv bungx nqoi nyei mienh. Mbuo yaac aengx mv dungx jienh zanc-zanc caux mienh zoux naaiv zoux wuov oc. Mv dungx zanc-zanc hnangv jangx nqemh jienv mienh aqv, weic zuqc mbuo yaac maaih dorngx bun mienh nqemh nyei. Mv gunv mbuo nyanc nyei ga'naaiv, mv gunv mbuo mangc nyei ga'naaiv, mbuo oix nyei, mbuo zuqc mangc mbuo ganh. Mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei, caux mbuo hiuv nyei longx haic aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo ganh oix caux mv oix nyei longx jiex, mv zuqc mingh mangc mienh nyei liuz gorngv mienh, Mv nyungc naaiv meih mv dungx nyanc hnangv. Meih mangc naaic ziouc hnyungv, meih zuqc mangc naaiv mborqc, yie kungx mangc naaiv hnangv. Mv nyungc gauh yaauc aqv. Mv dauh njaaux gauh yaauc, meih mangc mv dauh maah. Gorngv gaux hitv deix mbuo aengx zorqv m'deix ga'naaiv fungx mingh bun mienh, qaqv fungx camv gau. Mienh mangc nyei caux mbuo mangc mv doix. Mienh oix caux mbuo oix nyei mv fih hnangv. Mienh a'hneiv nyei jauv caux mbuo a'hneiv nyei mv fih hnangv. Weic naaiv mbuo mv zuqc mingh aapv mienh oc. Mv dungx mingh nqemh mienh oix nyei ga'naaiv. Ninh oix nyanc haaix nyungc sueih ninh nyanc. Ninh nyanc haaix nyungc, diex hnoi daaih cuotv daaih yiem ninh nyei sin. Ninh benx haaix nyungc yaac baac, mv zeiz mbuo nyei sic. Meih mv dungx mingh gunv mienh, gunv mbuo ganh. Naaiv se horpc aqv. Aengx maaih nyungc se dongh waac mbuo mv zuqc mingh gunv taux mienh nyei zinh nyaanh. Mienh oix hnangv daaih nor longc sueih binc mienh. Mienh mv naaic joux meih niaa, gorngv naaiv yie maaiz mv maaiz orqc, yie longc fai mv longc horpc orqc. Hnangv naaic jiem nyaanh nyei jauv se benx longc jienv nyei jauv. Mbuo mv gunv mbuo benx muoz-doic, laanh hnamv laanh nyei mv baac se gorngv mbuo gorngv camv, aav dangh yaac laaix naaiv nzaeng jaax. Jiem nyaanh ndui buangv lamz, ndui buangv biauv, ndui buangv wuov gen fai wuov ting, yaac mv longc jienv ndongc mbuo muoz-doic laanh hnamv laanh. Ging-Sou yaac gorngv nyei orqc, muoz-doic laanh hnamv laanh se benx longx haic nyei, benx yietc nyungc fuqv dongh waac domh mienh duqv buatc fu'jueiv laanh hnamv laanh. Domh mienh gauh a'hneiv jiex nyei se muoz-doic laanh a'hneiv laanh gauh camv zinh nyaanh nyei jauv. Hnangv naaic, gorngv naaiv se mv zeiz gorngv mv longc jienv fai mv qiemx zuqc, mv baac gorngv taux se gorngv oix zuqc ginv, gauh a'hneiv jiex nyei se dongh naaiv. Muoz-doic horpc fim dongh eix nyei yiem, naaiv benx yietc nyungc kuv zingh nyei, dongh mbuo haih bun mbuo nyei domh mienh. Beih zaangc nyei ga'naaiv, zinh zoih lorz haaix, mbuo nyei domh mienh haih maaih bun mbuo fai mv maaih, naaiv yaac se mv zeiz longc jienv nyei dorngx. Jienv jiex se benx cong-mengh. Domh mienh bun njiec nyei se benx cong-mengh caux kuv nyungc zeiv, bun mbuo maaih ndau waac muoz-doic, muoz-dorn doic, muoz-sieqv doic. Naaiv benx yietc nyungc dongh longx haic nyei domh mienh liouh njiec bun mbuo benx muoz-doic nyei mienh. Domh mienh aengx benx yietc baan mienh. Deix hnoi ninh mbuo nzuonx seix ndaangc, liuz mbuo caux mbuo nyei muoz-doic aeqv, daaih dongh wuov baan mienh, haaix dauh nzuonx seix ndaangc mbuo mv hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv, domh mienh bun mbuo jaaix jiex nyei ga'naaiv se mv zeiz siou-setv, benx cong-mengh. Cong-mengh se mv haih nzengc, cong-mengh mv haih zitc, cong-mengh yaac mv haih maaih mienh nimc duqv mingh. Cong-mengh mbuo mv haih bungx ndortv, yaac mv haih dorh mingh maaic. Mv baac cong-mengh benx waac tengx mbuo benx yietc nyungc zinh zoih nyei gorn-ndoqv, benx ziangh maengc nyei gorn-ndoqv. Hnangv naaic domh mienh mangc fu'jueiv naaic, mv zeiz kungx mangc gorngv lorz nyaanh henv, ziangh duqv nzueic hnangv. M'deix mbuo mangc, mv baac longc jienv jiex, mbuo mangc gorngv mbuo nyei fu'jueiv maaih cong-mengh haih hnamv, hnamv duqv tong, haih zoux gong, haih lorz nyanc, haih hnamv muoz-doic. Naaiv mbuo zoux domh mienh nyei mienh zungv haiz a'hneiv nzengc aqv, maaih lamh hnamv nzengc aqv, se norm dorngx orqc. Mbuo yaac mv zuqc mingh ndau waac haaix zanc maaih haaix nyungc mbuo yaac gunv jienv, liouh jienv. Ih zanc mbuo maaih haaix nyungc naaic mbuo gunv jienv baengh orn nyei siouc. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc zuov taux nqa'haav laai fai zuov taux nqa'haav dongh wuov mbuo nyei maengc aav lamh jiex seix nyei ziangh hoc. Haaix nyungc yaac zuov jienv, haaix nyungc yaac zuov jienv, liouh jienv, siou jienv. Liouh mv dorngc, siou mv dorngc, mv baac mbuo kungx liouh, kungx siou, kungx lorz jaa jienv mingh, liuz mbuo ganh zungv mv maaih ziangh hoc hnangv haaix nor haih daaih siouc mv deix ga'naaiv, bun mbuo haih njien-youh nyei duqv nyanc donx hnaangx, bun mbuo njien-youh nyei lomh nzoih muoz-doic juangc jienv weih mv weih nyei juangc norm dieh nyanc donx njien-youh orn-lorqc nyei hnaangx. Maaih deix se hnangv nor, ih zanc lorz ih zanc nyanc, da'baav gengh ba'laqc mv liouh jiex ndaangc. Da'baav yaac liouh gau ziang naaic, maiv doic kuatv aqv, liemh ngorc yiem. Se gorngv mbuo haih zoux duqv horpc nor, ih zanc lorz daaih, mbuo ih zanc gunv baengh orn nyei, manc-manc longc jienv mingh, manc-manc siouc jienv mingh aengx siou deix weic nqa'haav hingv buangh zuqc maaih hnyouv qiemx zuqc longc mbuo yaac zorqv duqv cuotv. Hnangv naaic naaic mbuo mangc taux ih zanc aengx jangx taux nqa'haav hingv, i bung jangx bun mbuo mv haih bungx ndortv yietc nyungc wuov nyungc wuov, zoux bun mbuo nyei maengc mv zeiz gorngv taux ziangh hoc qiemx zuqc yaac mv hiuv duqv lomh haaix. Ih zanc longc qaqv nyei longc, longc qaqv nyei nyanc, dieh hnoi mv maaih. Fai ih zanc liemh ngorc yiem mv baac dieh hnoi dongh mbuo siou jienv deix zungv mv hiuv duqv gorngv haaix dauh haih dorh mingh zeiz nyei fai. Hnangv naaic naaic mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc bun ninh doix-dangc zoux daaih bun ninh yiem mbu'ndongx oc, mv zeiz gorngv mingh haaix bung camv jiex ndaangc nor, zoux bun mbuo nyei maengc ziang naaic haih cuotv ziex nyungc sic dongh waac mbuo mv hnamv gorngv ninh oix cuotv mv baac ninh haih cuotv nyei. Hnangv naaic mbuo yiem haaix ndau yaac zeiz, mbuo mv dungx caux mienh daav win oc. Mbuo yiem haaix ndau mbuo yaac muangx mienh nyei waac, taaih mienh, tongx nimc mienh gox mienh, fai fu'jueiv. Mv gunv fu'jueiv faix nyei, lunx nyei, mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv taaih ninh mbuo, mienh camv buatc mbuo taaih ninh mbuo nyei hnyouv, zoux bun mienh yaac a'hneiv mbuo, zoux bun ninh mbuo yaac oix caux mbuo jiu doic, zoux bun ninh mbuo yaac buatc gorngv naaiv za'gengh longx haic nyei kuv doic. Ninh mbuo ziouc aengx haih duqv mienh muoz-doic jaa bieqc daaih oc, fai tim bieqc daaih aengx jaa camv deix wuov nyungc waac. Hnangv naaic mbuo yiem haaix ndau, da'faanh yiem haaix yaac maaih mienh nzorng mbuo, yiem haaix yaac maaih mienh mv oix mbuo, maaih mienh maiv a'hneiv mbuo nor, mbuo mv dungx hnamv gorngv, naaiv mbuo maengc mv benx, mingh taux haaix yaac mienh mv a'hneiv. Mbuo zuqc sekv-sekv nyei zaah mangc gaax, Aav, zoux hnyouv ga'naaiv mienh a'hneiv yie ni? Yie gorngv haaix nyungc ziqc zuiz mienh fai? Fai yie zoux sic daaih laengc mienh fai? Fai nyei eix leiz ngaengc haic mienh haaix nyunc mv duqv fai? Fai laaix haaix norm dorngx, mienh nyei sic yie mingh nyauv nzengc fai? Mienh nyei ca'lengc nyei haaix nyungc jauv yie yaac mingh gunv nzengc fai? Se gorngv mbuo yiem haaix yaac mv maaih mienh a'hneiv mbuo nor, mv zeiz yietc norm dorngx. Mingh taux haaix norm dorngx yaac daaih dongh wuov nyungc eix leiz cuotv daaih nor, mbuo zuqc zaah mangc mbuo ganh aqv. Mv maaih haaix dauh laengz lorqc gorngv mbuo zoux sic mv ziangh horngh mienh cingx daaih mv oix. Mv baac nzunc baav mbuo zuqc naaic Ziouv, Ziouv aac, naaiv yie zoux haaix nyungc mv horpc nyei fai? Tov Singx Lingh mbuox yie oc. Donv yie, yie zoux mv horpc tov meih baav yie, bun yie haih mengh baeqc gorngv yie zuqc hnangv haaix nor zoux, goiv haaix norm dorngx. Tov meih mbuox yie, yie laengz muangx meih. Mv gunv yie haiz yie jangx mv dorngc nor, mv baac da'faanh meih mbuox yie, yie nyunc nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor, Ziouv oix biux mengh bun meih hiuv gorngv meih zoux haaix norm dorngx mv horpc, liuz meih horpc zuqc goiv. Mbuo mv dungx tengx mbuo ganh fai congx mbuo ganh jiex ndaangc. Se gorngv mbuo congx mbuo ganh, mbuo mv buatc mbuo ganh dorngc haaix norm dorngx, naaiv nor za'gengh aqc duqv caux mienh nyei orqc. Aengx maaih yietc nyungc dongh waac mbuo mv dungx zoux se, mbuo benx mienh gox mienh, mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv mienh lunx mienh. Mv dungx zoux waac nzaeng hingh nzaeng ngaengc nyei mienh. Yie gauh gox meih, yie zungv zoux duqv meih nyei maa, yie zungv zoux duqv meih nyei gux nyei. Yie gauh hiuv meih, yie buangh jiex meih oix zuqc muangx yie. Se gorngv mbuo hnangv nor, nor zoux bun mienh lunx mienh mv haih taaih mbuo. Mbuo mienh gox mienh zeiz nyei lorqc. Maaih ziex nyungc sic mbuo buangh jiex fu'jueiv mv buangh. Maaih ziex nyungc jauv-louc fu'jueiv mv gaengh mengh baeqc weic zuqc ninh mbuo mv buatc jiex. Mbuo hiuv duqv mbuo buangh jiex. Hnangv naaic mbuo mienh gox mienh oix bun mienh lunx mienh fai yiem mbuo nyei sin-hlen mienh, mbuo zuqc hoqc muangx ninh mbuo, hoqc bieqc hnyouv ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih hnyouv oix caux ninh mbuo zoux doic, mv zeiz oix caux ninh mbuo daav win, bun ninh mbuo za'gengh mengh baeqc taux mv diuh jauv orqc. Mv zeiz hnangv naaic nor mbuo oix duqv zoux. Liuz mingh taux haaix yaac baeqc baeqc gox duqv norm hnyangx-jeiv camv hnangv, ganh nyungc mbuo mv hiuv. Oix zuqc mengh baeqc taux mv diuh jauv orqc. Mv zeiz nor mienh gox mienh nzunc baav mbuo gorngv waac ki fu'jueiv. Mv baac mbuo mienh maaih joux waac gorngv, oix ki ki 60 ong, mv baac mv dungx ki nqorngv nzong. 60 ong se gox aqv, jiepc zaangv buangv aqv. Yiem mingh wuov douc naaic mv maaih jiepc zaangv gunv, se hnangv mbuo mienh gorngv nor, ziangh wuov hnoi funx wuov hnoi. Mbuo nyei banh zeic maaih nyei yaac cuotv jiex daaih aqv. Mbuo zoux cuotv haaix nyungc, mbuo maaih nyei cong-mengh, mbuo maaih nyei qaqv, yietc zungv jiex daaih daaih. Yiem naaiv mingh wuov douc, mbuo mv aengx maaih haaix nyungc siang nyei cuotv aqv. Naaiv mbuo loz-hnoi mienh gorngv aqv. Weic naaiv naaiv se gorngv oix mangc piex se mangc duqv nyei. Mv baac mv zeiz gorngv nqoi nzuih bun mbuo mangc piex mienh gox mienh oc. Mienh gox mienh naaic Ging-Sou njaaux mbuo oix zuqc taaih ginx hnyangx-jeiv camv nyei mienh. Mienh gox mienh naaiv, ninh mbuo ziangh duqv ndongc nor ndaauv, ziangh duqv ndongc naaiv lauh, ziangh taux ih hnoi naaic mv zeiz hungh hec. Maaih ziex nyungc ninh mbuo buangh jiex daaih daaih, ninh mbuo za'gengh yiem jienv. Maaih ziex nyungc mbuo mienh lunx mienh mv gaengh buangh jiex, mbuo zuqc naaic ninh mbuo, oix zuqc caux ninh mbuo caangh laangh, weic zuqc mienh gox mienh duqv buangh jiex. Mv baac aengx mbuo mienh gorngv, mv dungx ki nqorngv nzong. Nqorngv nzong se fu'jueiv faix nyei ziangh hoc, mba'biei yaac cuotv daaih dongh diuh fai diuh suiv suiv nzong nzong wuov hnyòn hnyòn diqv dienv hnangv. Mv baac mbuo gorngv mv dungx ki, weic zuqc fu'jueiv mbuo mv hiuv duqv gorngv ih zanc mbuo buatc ninh ziangh daaih mv maaih haaix nyungc mou zeiv. Mbuo buatc ninh ziangh daaih mv nzueic, buatc ninh haaix jangx mv guai, domh mienh yaac mv guai. Mv baac mbuo mv duqv gaengh ki fu'jueiv, duqv gaengh gorngv doqc, weic zuqc mbuo mangc mv buatc maengc. Nqa'haav hingv dauh fu'jueiv hlo daaih, ninh haih cuotv banh zeic ni, ninh haih zoux cuotv ziex nyungc dongh waac mbuo hnamv taux gorngv ninh haih zoux. Hnangv naaic se daaih gorngv heuc mbuo mv dungx ki nqorngv nzong, se mv dungx mangc piex fu'jueiv. Ziex dauh mienh gox mienh fai mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo buatc fu'jueiv naaic mbuo hec duqv mangc piex. Se gorngv ninh nyei domh mienh aengx jomc kouv ga'naanh, aengx mv maaih cong-mengh yaac mv duqv hoqc sou nzaangc, mbuo gauh hec duqv mangc piex nyungc fu'jueiv. Mv baac se gorngv mbuo mv hnamv longx, mbuo mangc piex liuz deix hnoi 10 hnyangx, 20 hnyangx jiex mingh, mv dauh fu'jueiv hlo daaih cuotv banh zeic, mv nzunc mbuo za'gengh haiz nyeiv haic. Mv benx deix caux ninh gorngv waac, mv fungc caux ninh jiu doic. Hnangv naaic nor mbuo mv gunv haaix baan mienh, Ging-Sou mv njaaux mbuo ki. Mienh gox mienh mbuo yaac zuqc taaih, fu'jueiv mbuo yaac zuqc taaih ninh mbuo. Mbuo mv dungx hnamv gorngv kungx fu'jueiv taaih domh mienh, domh mienh mangc piex fu'jueiv duqv yaac mv zeiz. Fai kungx fu'jueiv tongx nimc mbuo, mbuo yaac mv taaih fu'jueiv, naaiv yaac mv horpc Ziouv nyei waac orqc. Ziouv nyei eix mv oix bun mbuo hnangv nor zoux. Weic naaiv laanh taaih laanh, mbuo ziouc haih horh norh nyei juangc jienv yiem. Mbuo benx haaix nyungc mienh, mbuo ziouc caux wuov nyungc mienh zoux doic. Mbuo se samx mangc gaax meih nyei nziaauc doic benx haaix nyungc mienh. Dangh mbuo mienh gorngv nor, mbuo benx haaix nzangc mienh, haaix setv mienh, mbuo daaih yuoqc duqv wuov setv mienh daaih caux mbuo. Hnangv naaic mbuo mv zuqc mingh gorngv haaix dauh, mbuo caux nyei doic se benx haaix nyungc. Mbuo caux nyei mienh naaic caux mbuo leih mv go, hnamv nyei jauv, gorngv nyei waac. Maaih deix naaic mbuo jiex jauv caux nor, haiz gorngv waac maaih mueiz nyei mv baac aav dangh yie yiem lauh deix mbuo ziouc bieqc hnyouv, mbuo ziouc hiuv aqv gorngv, o, mv laanh mienh naaiv ninh ganh nyungc. Mbuo zaqc caux ninh gorngv waac naaic haiz gorngv jorm, gorngv mv maaih mueiz aqv. Gorngv dangh liuz mbuo nzengc mi'aqv, mv maaih waac gorngv aqv, mv hiuv duqv oix gorngv haaix nyungc wuov. Hnangv naaic nor, mv gunv mbuo hnangv haaix nor, mbuo caux yaac caux mv jorm, gorngv waac yaac za'gengh haiz mv maaih haaix nyungc waac gorngv. Naaiv se caux mbuo mv fih hnangv. Mv baac caux mbuo fih hnangv nyei mienh, ninh gorngv daaih mbuo yaac haiz zeiz nyei. Liuz caux mbuo haiz doix nzengc, mbuo gorngv daaih ninh yaac muangx nyei. Mv nyungc mienh naaiv caux duqv doic lauh aqv orqc, caux mbuo daaih dongh wuov nzangc, daaih dongh wuov setv mienh maah. Hnangv naaic mbuo mv gaengh maaih jaa nyei mienh, mbuo yaac mv zuqc gamh nziex. Gorngv aav dangh mbuo haih mingh buangh zuqc mienh waaic mienh, buangh zuqc hopv diuv mienh, buov in mienh, guai nyanc ndie nyei mienh, nziaauc henv nyei mienh, weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo mingh nyungc dorngx mbuo daaih buangh nyungc mienh. Mbuo mingh lungh muonz nyei poux, mingh muangx janx baaux nzung, mingh hopv diuv, mbuo lorz buatc nyei cai-doix daaih yiem nyungc dorngx buatc daaih. Hnangv naaic meih hnamv daaih, meih aengx mingh lorz haaix nyungc mienh, meih aengx oix duqv haaix nyungc mienh? Oix duqv haaix nyungc mienh mingh wuov nyungc dorngx, mbuo ziouc buangh wuov nyungc mienh. Hnangv naaic mbuo zoux sieqv dorn houh saeng nyei mienh, mbuo longc haaix nyungc sieqv, longc haaix nyungc dorn daaih caux mbuo puix seix, mbuo mingh wuov nyungc dorngx lorz. Mv zeiz gorngv mingh ndau ninh mbuo la'guaih nziaauc nyei dorngx, mbiouh mv mbiouh nyei lorz buatc daaih. Nziaauc i ziex hnoi, maiv haaix nyungc mueiz, ninh mbuo zungv bieqc hnyouv gorngv maaih jaa se hnangv haaix nor maaih, hnangv haaix nor goux jaa-dingh jaa-ndiev. Mbuo mv haih mingh guaix ganh dauh, mbuo mv zuqc mingh gorngv mienh. Mbuo ganh mangc gaax mbuo mingh haaix nyungc dorngx gaux aqv, mbuo ziouc bieqc hnyouv aqv. Hnangv naaic njien-youh nyei longc mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo siou daaih nyei ga'naaiv, mbuo kouv jienv lorz, kouv jienv liuz, siou duqv daaih longc nyei ziangh hoc oix zuqc longc duqv horpc, weic mv bun mbuo longc jiex ndaangc mbuo duqv nyei, lorz duqv nyaanh baeqv mingh longc nyaanh cin, naaiv yaac mv zeiz. Fai lorz duqv nyaanh waanc liemh nyaanh ziepc yaac siemv duqv longc, naaiv yaac mv zeiz oc. Da'hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, nzunc baav mbuo ganh yaac mv horpc hnyouv mbuo ganh. Mbuo ganh zoux nyei, mbuo ganh yaac haiz maiv eix. Hnangv naaic mienh hnangv daaih nor haih eix mbuo zoux nyei. Naaiv benx mbuo tong nyei sic oc. Mbuo caux mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo oix nyei caux mv oix nyei da'leih mv go. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix jauv. Mbuo zoux nyei caux mbuo gorngv nyei nyungc-nyungc zungv jiex jienv mingh. Taux ziangh hoc yietc zungv naaiv, ninh ziouc haih daaux nqaang lorz meih. Dangh mbuo gorngv zuangx haaix nyungc aqv, siou haaix nyungc, daaih dongh naaic aqv. Liuz, Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, se gorngv mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun mbuo, mbuo ganh yaac zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Se gorngv mbuo mv zoux, mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv mienh haih zoux bun mbuo, weic zuqc mienh mv qiemx mbuo nyei zaeqv. Mbuo zoux liuz, mbuo yaac mv dungx hnamv gorngv mienh oix zuqc winh bun mbuo, weic zuqc yie duqv zoux liuz aqv, yie njien-youh hnyouv, yie baengh orn hnyouv ziouc gaux aqv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc dorh nyungc-nyungc daaih ndui jienv mbuo nyei hnyouv, yaac mv zuqc zoux nyungc-nyungc daaih caux mienh doix nzengc. Nyungc baav yiem laangz da'hnangv nor zoux daaih nduoh doic aqv. Mv baac mbuo mangc liuz naaic maiv doix. Haaix nyungc nyei leiz, haaix nyungc nyei oix, mbuo dorh Ging-Sou mingh zaah beiv, liuz mbuo dorh Ging-Sou nyei leiz daaih nanv gauh horpc jiex. Zeiz naaic ei mbuo mienh ninh haih tiuv mingh tiuv daaih. Ei mbuo mienh dauh gorngv zeiz, wuov dauh gorngv mv zeiz. Mbuo mangc nyei jauv, mbuo ndorqc nyei jauv, ei baamh mienh nor ninh mv fih hnangv, mv baac ei Tin-Hungh mangc ninh fih hnangv nyei. Hnangv naaic tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem haaix nyungc dorngx caux haaix nyungc mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux, weic bun mbuo haih zoux duqv horpc. Mv zeiz nor mbuo haih zoux daaih bun ndau wuov mienh camv mangc mbuo liuz, haih mangc piex mbuo nyei Ziouv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Ih hnoi mbuo ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo manc-manc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.